Los tab tom. Ua tsis quaj tsis quaj tsis quaj. Los. Noj mas mas. Ntshai dhau. Ntuj ntshai muab luag pom nco tas zog. Cas yuav mus dag. Ua, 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 ua. Ua nib no na, ua nib no, nib no. Hauv paus na. Qhov twg me os. Txhob khiav na, khiav mas ntxeev kus no. Nws twb ntshai vau. Los, los, yaum yaum ib leeg, ntshai ntshai ces yaum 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 ib leeg. Tau kev lawm.